Ia, o le abnole lau fionga o whalaptonga o tātou malo, lau fionga mista. Ia, mua ona mole atu whaftai tele lau fionga ni vaenga tai au. E matu fo i whamalo, ia I lau lava on sai. Awa fo I whatino ino fono usu o Samoa. E me se fo I whatalo whatu le fionga mai te pāmia, ia me se fo I ka peneta. Ia man neitu, ia whapena fo naitu, ne fio lau fionga I le te tai o le neitua ngai. Ia me se fo I sui te tai man naitu. Au te tonu lau fionga le umi fo se whamatalanga. O nei, le tele fo ni mata upu na fea le nei le nei vaenga. Ia ai mai se la iti lava I la tau na fsinia. Ia au tūlanga lava le tātou wālele, Samoa Airways. Ia sa iei le tau sanga fo ia ana lofi numera tasi, sa fata numera tasi, sa nganga numera lua, sa nganga numera tasi. Ia whapea fo se tu alalo le sui mai le pā, e tūlanga lava le tātou company wālele. E peo no ta ua le taimi ua mawai, o le ua titilo le tātou company wālele, ini tūlanga e mwhai ona whata atia le iei tātou company wālele ne vai taimi. Ia tele ona lui tau, tele fo ona whawhita audi. Ia e peitai, ia ele mawhai a ona tu ua, e te taua ona tātou whina wina pēa, ia le tūlanga o lo iei tātou company wālele ne vai taimi. Ai mai se fo le company wālele o lo iei, ia, o ona tamai wālele la ite o lo whaonga ina te mi nei lau fionga. Saru o ova marta I toru sifuru tau sanga. O te tonu a tau fo ona titilo I le pūlenga fo I Samoa Airways. I se tūlanga I whai ei ona toi whata atia mai se si whautuanga ka peneta. Ia wā fo I le tūlanga whata atia ngar tātou wālele. O le tūlanga fo I o lo I te mi nei pe ona uta ua I se teimi o tuanai. O le ua mata ona whai ia whatata noanga. O whatata noanga nei, ia, o le tūlanga lawa e tauna iei, ia peona mai fo nai tu, ia e tauna iei se tātou wālele. Ia e pei tai lau fionga. E iei whawhita aulu o lo ilunga mai o le au mai o le wālele. Ia e au fo I ona titilo, ia tātou whainga malo, ina ia mwhai ona whataatia I se tūlanga lei, ia I tūlanga fo I o le tamao ainga o le Samoa Airways o lo iei, ina ia mawhai aua ne I toi whaapopoina, nisi a whaina, I lunga o nisi a whaina. A le nganga lava ia o le whatata noa. E le whaingo fia fo le whatata noa ngana o fionga le whangwhitalai. Ona e le otara noa I le iei o se leni mautu o le Samoa Airways, o lo whatata noa I lunga o ieinga, e le eise tātou se leni o iei. Ia ele ese la mar fi nau company va lele lo fi nau wina ia fainga paanga nei ia o lo fi nau lunga le lavor seleni e fati noi nei fofuanga an fala lave o lo fati noi nei lunga fofuanga ile lele layer tamao ainga tato company va lele o le ua tatia mai se tulanga lei ona o tele na ese nisi o tala funa ia o te fa foi fainga malo ila lo langa whaamal malunga I lalo le whainga malo. Ia to tongi lanto. To tatia mai ar Samoa Airways. I se tūlanga I whai ona lanto whaatino inai. E au noa ma le toe tau whai atu o tātou whainga malo I tūlanga ia. Pefo on sila fia le o toe tali iafo ia de tātou whainga malo te minei. Ia whaamal malunga tātou malo I lalo le atina elea. E tina lava lota tau whai. Ina ia maua se hawa no le lei whai e ona sosoani. Ia peitai. E leo toi tali ia. Olona winga. Mo le mamalu o tātou palemene. Ia tatia mai o leo o tau mwhai nei tu. Ia wafo se tūranga mo le atina e mo le anga I luma. E le nganga lava ia o le tau mwhai ina ia whai e se tātou wālele. Ai whai lunga o ia inga o le pisinisi. Ina ia mwhai on whaatino wha pisinisi. Ia, mōr sila fia fo. O le Samoa Airways, o lo ilalo o whalapatonga tuma oti al malo. Iei fo I lo na ia a ia inga e mwhai ona whaatinoi. Ia ai pe e awala umamai tātou kapeneta. Pe a whaapea o lo iei se manatu, o le a whaatino se atina
e au noa, ma se e tā lafo e a fia ai. Ia o nei teimi, o leo ua whalongolongo atu, ia I sui ia na sao noa mai. Ia, ina ia tau mwhai se tātou valele. A tono e le mwhai on tātou oto tasi, ai mwhai on tātou oto tele. O le wina le wha amatalanga, o leo lo ia na tātou neighbors ia tua oi tātou, o lo le leila tātou whai ngā pisinisi, I tūlanga tau valele. Ia o le si fo I mea. Ia, ele mawhai a o na tātou toi o tō tasi. O na ele mawhai o na whaatino I tātou whai ngā malo. Ai me se fo I tātou company, o na whaatūlanga ia, ina ia mai pesef sosoani malo. O na o tātou mai tauina, mole mauina. Ia, ele o mawhai o na whaatūlanga le tūlanga. Ia, o le tūlanga na tātou valele, ia ai au maritou whaatūtuanga, ia tātou parlemene, ina ia mwhai on tātou o se sini autu, ia o isi fo ia whamai ia whaatino nei ele o ia au kuso. Ia le atau mwhai pe ia I whaatanoanga lo ia temi nei. Ia ele mwhai on mātou whaatino ina pe a wha pe o atu temi na, ele I tūlanga lei mai. O leo tūlanga lei le vale o tātou mtutuila. I le whaatino ino tamai valele nei. E peitai, e mātutua isi valele. I le temi nei, ia ilo nisi o lo ia I tonu nei. Ona ua leva o na whaanga ioi. E fo isi valele lai tu wale mwhai ona toe whai le au nanga, ona ua tuai tele. Ia pe o le whaamtalanga le tātou valele a tātia mai le tau mana onga. Ia a tonu e whaiwhai a le lei, pai te o le tūlanga. Ona o mai la ia tō tasi a le sui sa whisiringia ia tūlanga le Campling Control. Ia, mali e lo rongola nista, se tō tūla no te le tūlanga. Sa o langa e ta o valele ia male fela o inga fo tangata mai mo mai Samoa mai sa tatu tangata e anga isa la o tautalanga e le sota ingal ne o tatou ma Amerika Samoa I la so malolo ia nga o makungai e atangia mai ai le tōtelo tatou tangata e le ngata fia malanga I Amerika Samoa, tangata fia malanga mai Amerika Samoa ai tau fia tatou malanga. E le ala sa tolo poa I le feo e usi tangata o le taimile nei. Kau mo kua whaalu valele la ko awange I le waka ko awal ngofa awal malolo. Ia tō tele tatou tangata e malanga. Ia ma tele tatou se leni maua se I kilonga awhai o tūlanga mo mia valele ia le malolonga. Mo le siakina ia le whainga. Ai awhai sa tau o na whalele au fia malolo le pule. Ia ele ka le whengai. O teimi le su e tatou se leni. Ia, se tūla mero whionga minsta, whaao o sauno. Ia, lau whionga whaftai a mo le whautuanga, ma nei le whautuanga. Au te le tali ia le mea le whenga malolo le pule. O le tasi lea tangata whainga luenga tātou company valele. Whainga luenga le hao mara pō. Ono tau whainga le wha moi moi. Mor si la fia le tātou maota. E inga le vāo sa mua matutuila. I le whaatino ina o vāenga ia. O lea e whaatarata non ne na mata upu. Ina ia tu umai a toi tutuila ia tātou. Le tātou freedom e mawhai o na tātou whelelea I lunga o vālea. Mor si la fia. E a mai le whaatangana mai tutuila. I le au whainga o flight e mwhai on tātou whaatino ina I le aso ma le aso. Ona e inga e te tau on tātou usta ia. I le vā ma tutuila. So e mangaia la le whautuanga au mai. Ia a e peon si la fia foi. E te tau po ona malo lopa I la te la tau pe a ova atu le teimi e whai ona whaatino ia fufuanga ia. Ia a e whaftai mo le tualalo ia. O manaia lea. Tātou o le mele mau o le tātou seileni. A e o tau toi o le vaenga le o jet operations. E le o le lei e le tātou whaangai o ina o tūlanga ia. Ona e ngau ai tātou po le fufuanga. Ia ona o maila I e le tūlanga lea sa fsilinia e le sui. Mai nganga e maunga lua. E uina e whaatino ina o tūlanga I o pinko.
po fatino ina o tulanga yo le atina e o pinko pole ale mea laina ese ia failonga o pinko i lea vaenga ma lea vaenga e me se lava au lotu ia o ia morsi la fia e ia inga e mawhai ona apply mai ai ia au lotu e me se foi la to lo fatino ina pinko so matulanga fa pe fu le laisene o lo o apply mai ai ona a maila ia fto am fai ona talia le ka ko camping control ia le au fa inga o prices e mawhai ona fatino ina ai fu la tongi la te tongi mai e si vaenga nga non-profit organizations e mawhai ona apply mai anga ia e foi si vaenga o fa pitoa lava o mo pisinisi ia e tau ona ia tūlanga foi o le leisene e whai ona whai returns ina ia mawhai ona mai le MCO ia me se fo le camping controls ina ia mawhai ei ona fua le au whainga le leisene e watu e fua lau mana onga i le prices e watu ia te oe i le tutongi o le leisene po o le fee e mawhaina e tongia e fua le price e le mawhai la ona e tongia tolsu wha ta la o le price o le feed na e te mana o e fai lau pinko ai te mana o so le fai lunga lau pinko i lunga le lua afe pe afe tala e fua lava la ia i fuanga ia pe afa pe apply le mai i le matanga luenga ia ona fua la ia i o le fai ngai wai SRF a ese vor tu pe te tongia i e fua le laisene o lo e au mai te ufa pe ni se o rotu pola mea lainga o ia fai lunga o isi pinko i lunga ta i afe ma un tupu matulanga whapena ia e fua lava i lau whainga o lo tongi mai. Ai talia lava pe afa pe whaina tongi a lau whainga o le tupe ia e ma whai ona whatatia ai o mele o uman whatatia le whainga whawai fo ia le ane tātou matanga menga leo o fo o petpetinga ina ia ma whai ona o i se tūlanga lei ia lau whionga whangwhitalai. Masalo na pau yo o nai mataupu sa afia le taum fai mai nai tu ia ai mo nei taimi e mo li atu le whaftaitele lau whionga mo le au vitalai. Sa ngua lau fiong o ia le mau atu le sa ia la no le ro fiong. Lau whionga le au vitalai e mo li le ngā whaftaitele le whionga le minsta whaftai le forsanga manino ma manam. Ai o te loa au lea no langaina ia le taupu leo ngā luenga whawaitai o minsta lau a whionga. Lea fwisa pe sa ina mai e le whionga minsta o whatoanga se tau fofo ia te leo ngaso ma tūlanga whapena. Ai na manino ala o sili lau whionga tūlanga ngā luenga whawaitai mea. Lau whionga whangwhitalai. Ia, se tu le mena fiong minsta. Ia e fief sosoani tu lava mita upule. Fai lofsu ia inga kabinete na iei. O me umai ngā luenga whawaitai. O mori umatua laitu. A whapea o iei so na whina ngalo ni natulanga. Ia se ia o teimi o le minsta o tupe. Ia on tali atu lea. E o foi whainga whaavai sa whatatia. Lau mori umatua iei. O, lau whatatia atu ia te ia. Po le alawa so na whina ngalo le whatino ina. Ia, whamalulu atu ai. Ni te ua o se teimi e le whinangalo le se tali e watu. Ia ar tali nā lau whionga le whaipule. Po manino lau whionga sui maru lau ei o le mista tupe. Ia, o le leifa whtai, ona e tāua e te un tā upu ona e tūlanga lea o le lafo fui le i tū mālo. Ia le pikina o tātou au tau apu ma tūlanga whapena. Ia lai whawhanongo mai ia le mātou tūmalo. Lango ina le mātou tūmalo tūlanga lea. O se whainga lewa e le whape mātou tūla ia tō na mātou tēna lea mātou langa whapena. Lau whionga whangwhitalai. Ia, se tu le mena fiong minsta. Mori o mātou i o le tūla a whape fo e le whinangalo ia. Te tonu e talia fo e le whionga minsta o tupe. Ia le lau fo e le tūlanga lea. Masalo lau fiong sui maru le whafong mai minsta tupe. Ia la wala fo umatua mea rewa sa no iai. Te le fo te fo na whinangalo o sui maru le mauta le nei. E tu le mena fiong sui maru. Ia, o le au talia. Ai alan tāua e te le ngā leo mali liu o tātou tangata. I ngā luenga whawaitai. Tā ua tele la e te. A le whaftai o le la atali mai e le Lau whionga whangwhitalai.
Ia. La fo e or tali or sili for na la ufiong. Fala lava. Malo Whaier whina ngalo faftai. minsta, whaftai tere. Malo sa no ai lo fianga mista tono lewa. Ma foi nisi o finangalo fa ali al mota. Ya wa foi a tanga luengo ilalo lo baba inga ya malo faftai. Le bo menino istulanga. Piantong fai mai sui o sa fata numero tasi.